Selain situ Cileunca, masih ada tempat wisata lagi yang lumayan masuk ke dalam kampung gitu, fams. Namanya Kampung Singkur. Tempat ini berada di kawasan hutan Pinus Rahong, Desa Pulau Sari, Kecamatan Pengalengan, Bandung Selatan. Sesuai namanya, yaitu Kampung Singkur, objek wisata ini jauh dari keramaian tuh, fams. Kata singkur kalau dalam bahasa Sunda berarti menyepi, terasing, atau jauh dari keramaian. Tapi ya, memang nyatanya Kampung Singkur ini jauh dari kota, fams. Berada di hutan pula. Mau ngapain tempat sepi ini? Eits, bisa bermain sama si hewan imut berbulu ini, fams. Kelinci. Duh, adik-adik kecil pasti cocok deh kesini. Supaya kenal hewan sejak dini. Tapi kalau mau leleh-leleh aja alias cuma tiduran, bisa cobain hemok di pinggir sungai tuh, fams. Dengerin suara gemercik air dan udara dingin, bikin pengen berlama-lama deh di tempat ini. Gak salah kalau tempat ini jadi buruan para pencari kedamaian, fams. Makanya di weekend rame banget. Kalau mau main air ekstrim, cobain tubing, fams. Menyusuri sungai dengan ban karet bekas. Eits, tetap pakai alat pengaman juga ya, supaya pas lagi menyusuri sungai, tetap aman dong. Jangan khawatir, debit air di sungai ini hampir selalu stabil loh, fams. Karena aliran air di Kampung Singkur, yaitu Sungai Palayangan, berasal dari situ Cileunca dan selalu diatur gitu. Jadi tetap seru main airnya. Nah, kalau mau masuk ke Kampung Singkur Pengalengan ini, cukup membayar Rp10.000 aja, fams. Tapi kalau mau main wahana lain, bayar lagi ya. Tergantung panjang atau pendek aliran sungai yang mau kita coba. Terakhir nih, kalau takut bermain yang ekstrim, bisa cobain kolam air ini, fams. Air yang dangkal ini hasil pembendungan loh, jadi arus sungai nggak deras. So, buat anak-anak, aman deh jadinya. Mau main pakai ban? Boleh, nggak perlu khawatir. Kalau gitu, siap-siap meluncur ya, fams. Selamat berlibur!